Kơmăl dêh. Ƀuh. Anai djŏp mơ̆. Djŏp hơt đă mơ̆. Djŏp jơ̆ng hăm. Hŭm hơt. Hŭm kơ. Yang đăng anai, đăng yang nô, čai grao mơ̆, hŭm, đăng čim rơbang kơ. Pha anai rê kơ. Hŭm, ƀu djơ̆ mao blơi kơ hŭn. Ƀu djơ̆ mao blơi kơ hŭn. Hmâo čim rơbang. Đŏk anai nuih, ding, anai mui ruă, ding. Ruă dơdơl kơ. Ñă hŭn. Ruă dơdơl kơ. Djŏp mơ̆. Hai lah. Hŭm mơ̆. Ƀu djơ̆ kơ. Hŭm anai, djŏp anai, klŭk mơ̆ anai či nô yang ih kroh. Anai či nô yang ih kroh anai. Čăm hĕ. Čăm djơ̆ djŏp hơt anai. Ƀuh. Kơ hai čĕ kơt ñu lĕ đŏk anai ôh. Khue thơk lă đơ̆t kơ hai. Čô thai ñi ba. Čĕ ñu. Kơmăl lĕ ñu. Ƀuh hơt anai. Čĕ kơt. Hơt anai kơt. Čĕ ñu. Ñu đŏk hŭn lĕ dih ôh gĭt blĕ ta. Ƀuh hŭn hơt anai gĭt ta, blĕ blĕ ta. Kơ, mă anai čip mơ̆. Ƀu čun rŏk, hĭ. Či yang ming dŏ ƀĕ hĭ kơ. Či yang găp hŭn ding. Anai čip mơ̆. Ơi, čim sar mơ̆. Ƀu čun anai, djơ̆ đŏk ƀu čun anai. Anai, ta wơr kơ. Anai. Ta ƀuh yên. Sar kơ. Mă kơ lĕ, ƀu čim sar tih ba. Ƀơi, sơm anai. Yang lĕ boh kơt kơ. Tadi kơ mĭn yang lĕ boh čơ̆ng gar. Plŭk, ƀô̆ ñu či ƀô̆ čơmpŭk kơ. Ăt kơ ga, ga lơ̆k. Ăt kơ ga, ƀô̆. Ƀô̆, čun tĕk. Anai čăk lu čăk yang lĕ anai čim anai. Đây, pha đăp anai kơ ñu anai. Trâu chạy đi đâu rồi? Ui, chắc mình đi tìm thôi. Ui, mình sẽ đèo này chắc có đẹp trai. Đèo này chắc có đẹp trai. Nhộ, nhộ à, kiểu anh em nhộ, nhộ. Chạy xung quanh này thôi. Hă, čim hă? Čim ƀơ̆n. Ƀơ̆n, ƀơ̆n. Hă, ñu đuaĭ anai kơ. Tơ̆ng kơ ƀă. Tơ̆ng kơ anai. Ƀă, ƀă. Pơ, djơ̆ ƀă. Ƀă, pơ, ƀă. Tui. Ruă tang anai. Hŭm ƀơ̆n, ngă hă, djơ̆ čim, djơ̆ treh kơ ñu kơ. Ngă hă, djơ̆ čim, djơ̆ treh kơ ñu kơ. Ƀơ̆n anai. Sun. Dŏ mơ̆ anai čim. Ruă anai, dŏ čan kơ. Dŏ čan kơ, lăng anai. Sơ anai, dŏ čan kơ. Ră anai, dŏ ră, dŏ ră, dŏ ră anai. Ơi, thế con trâu chạy đường nào? Hmâo plơi kơ dŏ čan kơ kăk, kơ kăk kơ dŏ ta. Dŏ čan kơ kăk, kơ kăk kơ dŏ ta. Hmâo plơi dŏ čan plơi, kơ kăk. Betul gini ya?